Angku maizinkan lalok di siko khusus sakali ko sajo. Dek karano angku lah susah payah maanta anak ambo. Ingeklah. Jadi, jadi, Pak. Sakali ko sajo. Jadi, Pak. Ah, laloklah. Apo, Pak? Angku siko lalok yo. Ndak mungkin angku lalok di kamar anak ambo doh, di kamar si Ian. Karano angku alun sah jadi minantu ambo doh. Lah bara lamo pacar jo anak den? Baru sabulan, Pak. Tu duo tu, ndak sabulan, tu duo tu. Suer maksudnyo, Pak, sabulan. Oh, baru sabulan. Ah, ingek tu yo, khusus sakali ko sajo yo, sakali ko sajo den izinkan lalok di siko. Iyo lai tu. Jadi, jadi, Pak. Lalok lai. Kan bisuak ka manyabik lo sawah. Pak. Buliah tuka banta ka, Pak? Eh, tuka banta, banta tu se lah pakai. Banyak lo kandak lah diizinkan lalok. Banta tu, lalok lah lai. Pak, di rumah bisuak, Pak. Lalok lah lai, ka lalok indak? Iyo, iyo, Pak, iyo, Pak. Lalok lai. Apo lah, Pak? Baa bateh-bateh ko lalok ko? Ambo ndak omo ko doh babateh-bateh. Ndak suko sejenis doh. Babateh-bateh lo nyo lalok, banyak lo gayanyo. Ambo lalok lasak biasonyo, Pak. Baa lasak, baa lo lasak, eh? Ya, kadang-kadang kaki ko, Pak, tibo di paruik ko, Pak. Kadang tangan ambo ko, tibo di dado. Tapi sinan lalok, di ma lo tahu awak maso ado tangan lalok tu lasak? Nah, Apak nan bagiah tahu. Si Yen? Iyo. Oh, si Yen. Iyolah. Oi, apo, Pak? Jadi lah lalok ang dek nak ni, yo. Apo, Pak? Ang kami nan barang langkek. Lah, itu maksud, Pak. Itu maksud, Pak. Apo, Pak? Apo, Pak? Oh, iyo, tadi nangkep. Kok bali mantari, Dek?